ƀuôn sang drei. Drei hriăm čiăng mă wĭt lăn čar drei. Drei hriăm si ngă lăn ala drei jing phŭn dô. Drei hriăm hlei mjing brei kơ gŏ êman kơ drei. Drei tui duah hlei brei hră mơar kơ drei tơl Ngô Đình Diệm kĭ, Bảo Đại kĭ. Dŏ anăn phŭn bruă Dega Nation anei ñu dôk ngă bruă. Dega Nation anei amâo tui duah phung knhâo, amâo tui duah phung thâo hră. Ƀiădah tơdah ñu thâo hră, ñu knhâo, ñu amâo khăp kơ ƀuôn sang ñu ôh, wăn lah hơăi mang. Mluk tŏ mơh, diñu amâo thâo hră tŏ mơh. Ƀiădah ñu khăp kơ ƀuôn sang. Ñu čiăng kơ ƀuôn sang ñu pô. Ñu čiăng kơ klei êngiê ñu pô. Ñu čiăng kơ klei êđăp ênang ñu pô. Dŏ anăn phŭn bruă Dega anei thâo yua. Dŏ anăn phŭn bruă Dega anei ñu thâo atăt čung ba bi hriăm. Kyua snăn klei drei ngă bruă wăt tơdah ih knhâo, ih mâo hĕ bằng cấp. Ƀiădah tơdah ih amâo gưt kơ pô gĭt gai anăn, ih amâo gưt tui hlue hŏng klei kŏ mjing anăn, arăng amâo thâo yua drei ôh ayŏng adei ah. Kâo bi hmô, kâo knhâo yơh, thâo hră, thâo Mi, thâo Prăng ah. Ƀiădah kâo čiăng kơ dlông hơăi. Si ngă phŭn bruă Dega anei ñu yua mơ̆? Amâo yua. Kyuadah diñu dê ñu mkă klei knhâo diñu. Bi phŭn bruă Dega anei klei ñu khăp kơ lăn čar, klei ñu khăp kơ ƀuôn sang. Kyua lăn ala drei, drei amâo dưi phưi kơ Yuăn ñu kiă kriê hlŏng jih ênuk ôh. Snăn yơh phŭn bruă Dega Nation anei mâo klei kŏ mjing hĕ ti Greensboro anei mâo anôk mă bruă. Anei yơh arăng pia phŭn mă bruă. Mjing mă bruă. Anei arăng pia anôk phŭn bruă drei ngă bruă. Bi anôk tha kreh, amâo djŏ phŭn bruă ngă bruă ôh tinăn. Kâo hưn mngač kơ ih snăn. Anôk anăn arăng pia tha kreh, ti thâo yơh. Pioh bi hriăm mjuăt djuê ana drei. Čiăng kơ djuê ana drei mâo klei knhâo, klei thâo. Pioh hriê mă bruă mbĭt hŏng Dega Nation ti ala čar Mi anei. Snăn hdră mă bruă. Ƀu djŏ ôh ih lač ti yơh phŭn kđi čar ih, ti yơh anôk kŏ mjing lăn ala ih, anăn mjing dŏ anei dŏ dih amâo mâo ôh. Ti anôk anăn tơdah ih thâo kiă kriê, ih thâo gĭt gai, mjing pưk sang, mjing sang hră mơar, mjing klei knhâo knhăk, ƀuôn sang drei ñu nao hriăm tinăn. Msĕ trung tâm huấn luyện anăn. Ñu ƀu djŏ lĕ anôk anăn jing phŭn knŭk kna ôh. Kyua brei drei bi mngač kơ djuê ana drei. Tơdah human right ñu kăn djŏ jing phŭn kơ knŭk kna ñu lei. Human right, drei thâo human right. Jih jang human right. Diñu amâo mâo knŭk kna ôh. Human right. Ih dah lăng yơh, amâo mâo knŭk kna human right hă? Amâo mâo ôh. Human right lĕ ñu mâo cơ quan pioh đru dưh dŏng kơ hlei lăn čar arăng ktư̆ juă. Kơ klei đăo, amâodah kơ klei dŏ, amâo tăp mđơr, amâodah ya klei. Anăn lah bruă human right. Kâo mblang bi ih mngač snăn. Mrô dua, MDA. Ƀu djŏ ñu jing phŭn kơ knŭk kna drei ôh. Ñu ƀu djŏ jing kŏ mjing knŭk kna ôh, tinăn, si ngă ñu kŏ mjing. Xã hội, từ thiện, đru ƀuôn sang drei klap mñai, đru phung klei mâo klei truh tơl, atăt phung sang êa drao gun, leh anăn ya bruă ñu ngă, ñu phát triển, pioh đru ƀuôn sang drei, čiăng kơ mâo klei hdĭp, anăn lah bruă MDA. Ƀu djŏ ti MDA anăn ôh phŭn knŭk kna ih. Ƀu djŏ MDA anăn ôh pioh mgơ̆ng kđi čar ih, amâo mâo djŏ msĕ snăn. Ti anôk hla kơ kâo ktrâo anei yơh. Anôk pioh mă bruă kơ djuê ana ih. Anôk pioh klei tập trung kơ djuê ana ih. Tinei yơh ih trông čhai ya bruă ih čiăng ngă. Sa, Si ngă drei čiăng kơ mâo klei đăo kơ klei êngiê kơ djuê ana djuê ana drei. Dua, si drei čiăng thâo mâo mă wĭt lăn ala drei. Ti anei drei hriê mtuôm. Ti anei drei hriê bi kƀĭn. Anăn yơh klei kâo mtă kơ jih jang phung ayŏng adei drei, čiăng diih thâo, čiăng diih ƀuh. Kyua anăn drei lač, ayŏng adei blŭ si ngă. Ƀuôn sang tui, ƀuôn sang hơ̆k. Dŏ djŏ, ƀuôn sang hơ̆k yơh. Dŏ mngač, ƀuôn sang hơ̆k yơh. Ih ngă bruă, ih mâo adŭ bruă. Ih ngă bruă, ih mâo tù sơ ih. Ih ngă bruă, ih bai frame bi sĭt hla kơ ih kă. Leh anăn ti anôk anei ih mjing kơ ih pô. Amâo mâo rĭng djŏ kơ hlei pô ôh. Tui si kâo mrâo dlăng mbruê hlăm, kâo ƀuh diñu post dưm hlăm YouTube. Ơ ayŏng adei, kâo thâo diih knhâo. Kâo thâo diih ƀuh. Ƀiădah klei diih ngă anăn kâo amâo khăp ôh. Rup čam mâo mang, lăn čar mâo mang, čam mâo mang, sang čam mâo mang. Pô drei nao dôk, nao dôk hĕ anăn, anăn drei lĕ tinăn. Drei amâo djŏ mnuih čam ôh. Lăn čam ñu mdê, lăn drei ñu mdê. Tơdah drei čiăng dưm lăn drei, pưk sang drei, djuê ana drei, klei blŭ drei, dŏ anăn drei ngă. Bi anei nao dưm hĕ rup čam. Čam, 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 čam mai tăm yơh. Ƀiădah hlei kâo ƀuh tinăn. Hlei ƀuh, kâo ƀuh rup tinăn. Kâo ƀuh anăn diñu. Brei diih drei dlăng yơh. Ñu čih leh Cao Nguyên. Anăn thâo čih kâo Việt Nam, Champa, djŏ leh Champa Cao Nguyên, ñu čih tinăn. Tơdah čam čih anăn djŏ, kyua lăn ala diñu, ƀuôn sang diñu, kâo amâo blŭ. Ƀiădah rup drei dơ̆ng anăn dôk mbĭt tinăn lah. Ih mĭn lah, hla kơ čam mơh. Pô blŭ čam mơh. Pô drei leh nao dơ̆ng tinăn, mă rup. Kua mnga, anei dih dơ̆ng dŏ ngă anăn. Kâo ka thâo săng ôh, ơ ayŏng adei. Kyua anăn drei lač, drei lač krŭ. Drei lač čiăng mjing knŭk kna. Ih mjing ih pô kơh. Ƀuôn sang ih thâo tui. Ih ngă ih pô kơh. Ƀuôn sang ñu thâo lui. Pô anei ih amâo ngă ôh. Ih duah tui mă arăng. Ƀuôn sang drei ñu amâo srăng nao ôh. Kyua anăn klei kâo blŭ aguah anei, kâo bi mngač brei kơ bruă djuê ana drei, ƀuôn sang drei, ti ala čar Mi anei. Ti anôk anei yơh, anôk phŭn bruă Dega Center Highland Organization. Snăn tơdah diih click ti Dega Nation, mơ̆ng tơña Dega Center Highland Organization, diih ƀuh yơh. Rup sang anei, leh ih ƀuh yơh, êpul mă bruă, ih ƀuh yơh hdră ngă bruă. Snăn drei khut khat, amâo tŭ ư mă bruă hŏng hlei pô ôh. Êngao kơ Mi, êngao kơ Prăng, êngao kơ ƀŭt čar hgŭm, drei amâo ngă bruă hŏng hlei pô ôh. Knŏng kơ hŏng knŭk kna Mi. Drei nao tông ƀăng nanao, drei nao khŏk nanao, drei čih hră kơ ñu nanao, lăn hmei, ƀuôn sang hmei, arăng dôk kčuă, arăng dôk ngă. Drei blŭ nanao, blŭ nanao, blŭ nanao. Mơ̆ng knŭk kna Mi, ñu blŭ hŏng drei. Mơ̆ng knŭk kna Mi, iêu Yuăn, iêu drei. Drei blŭ. Klei anăn drei dôk ngă. Anăm dôk ñu ung A, ung B ôh. Arăng amâo mâo đru drei ôh. Arăng amâo ngă kơ drei ôh. Drei pô ngă drei pô. Kyua snăn ti sang, adŭ bruă mă bruă anei. Drei ngă drei pô ayŏng adei. Ti gĭt gai drei pô. Amâo mâo pô gĭt gai drei ôh. Kyuadah ti